Саламағыт. Бүгінгі дәрістің темаһы қоян менен бізей әкиетті аңлаймы деп атала. Мен һеҙгә бұл дәрістердің бір төркеме була инде. Нимә ул әкиет деп аталған төркемде дауам итәбеҙ. Мен Лилия Хакмар, шағирә, яҙыусы. Һеҙгә курс писательского мастерства деп атала инде. Яҙыусы оҫталығы дәрестәре инде. Шул циклдан дәрестерҙең сираттағыһын бөгөн алып барабыҙ инде. Үткән дәрестәрҙә беҙ нимә тураһында һөйләштек? Хәҙер шуны әҙ генә иҫкә төшөрөп китәйек әле. Иң тәүҙә беҙ нимә ул әкиәт? Һәм ул иң тәүҙә әкиәт ҡайҙа тыуа? Ана шул турала һөйләштек. Әкиәт ул һәр кемдең башында тыуа, ебет. Ул ҡайҙалыр башҡа ерҙә түгел. Әгәр һин әкиәт яҙырға теләйһең, һин иң беренсе ул һиндә тыуа, һинең уйыңда тыуа. Шунан беҙ артабан дауам иттек. Әкиәттәр төрлө булалар. Уларҙың жанрҙары тураһында һөйләштек, шулай бит? Шунан беҙ тағыла әкиәттең геройҙары, төп геройы, супергерой нимә ул? Юғиһә мультфильмдағы супергерой менән әкиәттәге супергеройҙы икеһен бер тип уйлап, теге яңылыш яҙған уҡыусылар бар бит инде. Шуны асыҡланыҡ, шулай бит? Шунан һуң артабан беҙ тағыла һөйләнек. Әкиәттәрҙең уны әкиәттәрҙе мына өй ҡорған шикелле ҡоро була икән. Уның нигеҙе була, шунан һуң стеналары була, тәҙрәһе, ишектәре, сағыштырмаса, шартлыса инде. Шунан һуң уның ҡыйығы була. Әгәр ҙә һеҙ нигеҙен эшләп, ҡыйығын эшләмәһәгеҙ, ул әкиәт дөрөҫ килеп сыҡмай. Шуның өсөн һәр бер өлөшө булырға тейеш. Улар нимәне аңлаталар, нигеҙе нимәне аңлата, ҡыйығы нисек була, былар тураһында беҙ үткән дәрестәрҙә һөйләштек. Шунан тағыла әкиәттәрҙең беҙ үткән дәрестә инде үткән дәрестә ул һәр бер әкиәттең үҙенсәлекле теле була. Бына шул теле тураһында. Һәм унда йышыраҡ ниндәй һүҙҙәр ҡулланыла, ниндәй һандар менән эш итәләр әкиәт яҙыусылар. Мәҫәлән, 3, 7, 9, 12 шулар тураһында һөйләштек. Бына ошо бөтә әлеге ошо көнгә тиклем булған дәрестәр тураһында һеҙ клуб юных писателей тигән сайтта бөтә мәғлүмәтте ала алаһығыҙ. Әммә ул сайтҡа инергә һәм регистрация үтергә кәрәк. Беҙ ошо дәрестең аҙағында әҙ генә ваҡыт ҡалһа инде, шул регистрацияны нисек үтергә, шул турала ла һөйләшеп алырбыҙ. Яраймы? Бына ул сайт нисек, бына асып ҡына күрһәтәм бит. Нисек ул, ниндәй сайт ул бына ошо? Бына ҡарағыҙ әле. Хәҙер демонстрация экрана тибет. Бына ошо сайт, ошо айтып, клуб юных писателей и поэтов Республики Башҡортостан тип яҙһағыҙ нәйгә, эҙләүескә инде, браузерҙың эҙләүесенә. Бына ошондай экран килеп сыға һеҙгә. Бына шул экран ул була, бына Өфө районы Михайловка ауылында урынлашҡан. Был балалар ижады йорто ойошторған был сайтты, һәм ошо бөтә дәрестәрҙе лә ул ойоштора, ярҙам итә инде. Шунан ошо балалар ижады йортонда ошондай клуб ойошторолған. Ул балалар ижады йорто Өфө районындағы бөтә балаларҙы берләштерә. Әммә һеҙ уйламағыҙ, был сайт бөтә республика балалары өсөн һәм республиканан ситтә лә, сөнки ул интернет селтәрендә бит инде. Унда теләгән бер кеше регистрация үтә һәм уның эшендә ҡатнаша ала.
Мына уларның закладкалары турында без дәрестең адагында һөйләшербез. Һәммәгез мына һиге елы беттеләр. Без бunda кабул итеп булдымы, юкмы? Аха, килде. Һәммәгез яңа килүчеләр, яңа килеп кушылучылар. Бunda аста чат дигән нимә бар, шунда һез үзегезнең һорауларыгызды язырһыгыз. Теләгән теләктәрегезне язырһыгыз ошо дәресләр буенча. Хәзер без бүгенге дәресте башлайбыз. Бүгенге дәрес безнең аталай инде Куян менән Бесәй әкиятте аңлаймы дип. Һез әкиятте әлбәттә мөмкиндер ул. Куянга ла әкият һөйләп була, Бесәйгә лә әкият һөйләп була. Бесәйдәр дә, Куяндар да әкиятте аңлай дип язарга була бит. Әмма асылында һез күпме генә Бесәйде матур итеп утыртып куеп, уга әкият һөйләгез дибез. Ул тыңлап ултырган һымак булыр, әмма ул бер нимә лә аңламаячак. Шуның өчен әкияттәр ул Бесәй менән Куян өчен язылмай. Әкият кем өчен языла? Мына бүгенге тема безнең һөйләшү ошо турала барасак. Әкияттәрне тыңлаучы һәм укучы кешеләр булырга тиеш. Шулай бит? Һез кешеләр өчен язаһыгыз. Ул кешеләр мына ошо кем булуына карамастан, ул бәләкәй генә баламы, зуррак, өлкәнрәк кешеме, укучы баламы, өлкән кешеме, хатта олатай апай инәйләр дә булырга мөмкин, әкиятте тыңларга яратучы, шулай бит? Уларның бөтәһен бергә әйткәндә бер һүз бар. Ул аудитория дип атала. Аудитория. Мына һез концерт куйганда сәхнәлә сыгыш яһайгыз бит инде. Ул сәхнәлә һез тораһыгыз, һез сыгыштың авторы булаһыгыз инде. Һезне кемдер тыңлай. Мына шул тыңлаучылар, һезне караучылар бит. Улар ул бөтәһе лә аудитория дип атала. Бөтәһен бергә йыйып әйткәндә. Халык дип әйтеп булмай бит инде. Аудитория дип һезне тыңлай бит инде улар. Әлеге мәлдә. Мына без хәзер һөйләшәбез әкияттең аудиторияһы турында. Әкият без әйттек бит инде. Әкият, һәрбер әкияттең үзенең максаты була. Бер ниндәй максатһыз, кызык булһын өчен генә яки конкурска ебәрәм дә шунда катнашайм дип кенә әкият язып булмай. Хатта язган хәлдә лә ул әкият килеп сыкмаячак. Ул әкият кемгәлер тәгаен булырга тиеш һәм уның максаты була. Тәрбияви максаты була. Күбрәк әкияттәрнең иң төп максаттары улар тәрбия бирәләр. Шуның өчен ул балалар өчен күбрәк кулланыла инде әкияттәр. Мына хәзер игътибар менән тыңлагыз әле. Ул бәләкәй генә, мәсәлән, хәзер аудиториялар улар төрле булырга мөмкин, төрле яшьтә иде. Хәзер мәсәлән, алайык 6 бул әкияттәрне балаларга булгас, без балалар төркемен бәләкәй генә төркемдәргә, тагыла бер төркемдәргә бүләйек. Ул мына тугандан алып 3 яшькә тиклемге балалар. 3 яшькә тиклемге балалар, улар 3 яшькә тиклемге балалар, улар әле бәлки һөйләшә лә белмәйҙәрҙер, әммә улар тыңларга яраталар һәм уларга бик ябай гына әкияттәр кәрәк. Улар тураһында мин инде әкияттәр кәрәк икән яңынан әйтермен. Тәүҙә беҙ бүлеп сығайыҡ аудиторияларҙы. Шунан 4 йәштән 6 йәшкә тиклемге балалар бит. Шунан 7 йәштән 10 йәшкә тиклемге балалар, улар өлкәнерәктәр, уларга әҙерәк ҡатмарлыраҡ әкиәттәр һөйләһәң дә улар аңлаясаҡтар. Шунан 11 йәштән 15 йәшкә тиклемге балалар һәм 16 йәштән 20 йәшкә тиклем өлкәндәр инде. Өлкән балалар дип атайыҡ. 17 йәштән алып 20 йәш һәм алған өлкәндәр инде. Мына был ошо төркемдәргә бүлеү әкиәт яҙыусы өсөн
Нисек, ни өсөн кәрәк? Сөнки һәр бер ошо төркемгә караган әкияттәрнең теле үзенә төрле була, бер төрле була. Теле аерыла. Һәм улар ябаймы, катмарлымы икәне, шуныһы аерыла бит. Һәм Янә лә, мәсәлән, ошо әкиятте китап итеп бастырырга уйлаһагыҙ, ул китапты сығарыусылар уйлай инде. Бәләкәс балаларға, улар бит инде әле һәйбәтләп уҡый белмәйҙәр. 1-нче класска тиклем хәреф таныған, уҡығандар да бар, әлбиттә. Әммә башланғыс сыйныфтар өсөн уларҙың хәрефтәрен ҙур итеп баҫтырырға кәрәк була. Бына шуның өсөн төрлө төркөмдәргә бүлергә кәрәк була. Хәҙер Мына хәҙер һәр бер төркөмдө ҡыҫҡаса ғына бүлеп китәйек әле. 6 йәшкә тиклемге балалар өсөн ул ябай ғына булырға тейеш сюжеты, ебет. Теле лә ябай ғына булырға тейеш, аңлайышлы ғына, геройдары аҙ ғына, 2, иң күбе 3, 4, 4-тән ашһа ул аңлашылмай бәләкәс балалар өсөн. Һәм уларҙың геройҙарға ҡыҫҡа ғына итеп, иң тос ҡына сифаттар бирергә кәрәк ошо геройҙарға. Шунан, мына мәҫәлән, шул бәләкәй 6 йәшкә тиклемге балалар өсөн, мәҫәлән, теге Йомор икмәк әкиәте. Ябай ғына бит инде. Улар тураһында һүрәттәр ҙә күп күрһәтергә була. Ул теге аңлашылып ҡына тора бит инде. Ана шундай әкиәт. Мәҫәлән, Етем төлкө. Бигерәк тә бына ошо бәләкәс балалар өсөн хайвандар тураһындағы әкиәттәр уларға яҡыныраҡ инде. Улар тиҙерәк аңлайҙар. Беҙ әйттек бит инде, төрлө әкиәттәр була. Хайвандар, тормош, көнкүреш әкиәттәре, тылсымлы әкиәттәр. Шулай бит. Бына шул теге иң бәләкәй уҡыусылар өсөн уларға хайвандар тураһындағы әкиәттәр кәрәк. Мәҫәлән, мына беҙ шул теге дәрестә үттек бит инде. Арыҫлан менән төлкө әкиәте, мәҫәлән, ул да хайвандар тураһында бит инде. Сөнки бәләкәй балаларҙың янында ул кешеләр генә түгел, бесәй, ҡуян һымаҡ шундай башҡа хайвандар була, һәм улар хайван ғына түгел, улар йомшаҡ уйынсыҡтар менән һөйләшеп, уларҙы тере икән тип шулайтып уйнайҙар бит инде. Бына уларға ана шул әкиәттәрен дә ошо йомшаҡ уйынсыҡтары һымаҡ итеп, улар һөйләшкән һымаҡ итеп, матур итеп яҙһағыҙ, ул бәләкәс балалар тиҙерәк аңлай. Хәҙер 7 һәм 10 йәшлек балалар икән ти. Мәҫәлән, был шартлыса төркөм инде. Әҙ генә ҙурыраҡ балалар. Мәктәптә уҡып йөрөйҙәр, башҡа кешеләрҙең нисек аралашҡанын күрәләр бит инде. Бына ошолар уларға әҙерәк фәһемле әкиәттәр кәрәк. Быларҙың геройҙары 2-3 генә түгел, күберәк булырға ла мөмкин. Һәм беҙҙең төркөмдәр әкиәт төркөмөнә килгәндә, был төркөмгә тылсымлы әкиәттәр кәрәк. Тылсымлы әкиәттәр. Мына ошо төркөмгә әгәр яҙырға уйлаһағыҙ, һеҙ тылсымлы әкиәт яҙаһығыҙ. Бында, мәҫәлән, алтын сабаҡ, мына шул уҡ теге Золотая рыбка, русса Золотая рыбка, башҡортса уның варианты бар. Башҡорт халыҡ әкиәте алтын сабаҡ. Мәҫәлән, шунан Йомғаҡ, йомро йомғағым тигән әкиәт бар бит. Мына улар тылсымлы әкиәттәр. Ул әкиәттәрҙә тылсым элементтары күп ҡулланыла. Шуның өсөн улар тылсымлы әкиәт тип атала. Шунан ҡыҙ, егет һәм дейеү тигән әкиәт бар, мәҫәлән. Шунан батшаның 3 ҡыҙы. Ул тылсымлы әкиәттәрҙә кешеләр була, һәм ул кешеләрҙең ошо маҡсатына тиҙ генә ирешер өсөн төрлө тылсымлы элементтар була. Тылсымлы әйберҙәр ҡулланыла. Шуның өсөн тылсымлы әкиәттәр тип атала. Бына шул турала булырға тейеш һеҙ уйлаған әкиәт. Шунан 11 йәшлек һәм 16 йәшлектәр өсөн әгәр ҙә уйлаһағыҙ әкиәт яҙырға, улар үҫмер йәшенә еткән балалар бит инде, үҫмер йәшенә. Һәм улар тормошто, тирә-яҡтағы төрлө ваҡиғаларҙы аңларға тырышалар. Уларға төрлө кеше менән кеше араһындағы мөнәсәбәттәр ҡыҙыҡ бит. Улар өсөн
фәһем алырлык, улар күбрәк кешеләрдән, эргә-тирәләге кешеләрдән яшәргә өйрәнәләр. Бит. Менә әле без карап үткән Әминбәк әкияте шул ук менә ошо төркемгә карай. Ошо төркем өчен яҙылган дип әйтәйек инде, үҫмерҙәр өчен яҙылган. Үгәй ҡыҙ әкияте. Менә төркемдәр, әкиәт төркөмөнән алганда, бында тормош, көнкүреш әкиәттәре күбрәк кәрәк буласаҡ. Әгәр ҙә ошо төркем өсөн яҙырға уйлаһағыҙ, тормош, көнкүреш әкиәттәрен уҡығыҙ ҙа, шуларға оҡшатыңҡырап яҙаһығыҙ инде. Шунан һуң, мәҫәлән, Үгәй ҡыҙ дигән әкиәте бит, ул теге кешеләр араһындағы мөнәсәбәт тураһында бит инде. Шунан һуң, Ҡәмән менән Әйсәмән, картуф сәскән Сәлмән. Ул теге егәрлелек тураһында, нисек отҡор булырға, ана шул турала бит инде. Менә шулай. Шунан хәҙер киләһе төркөм беҙҙең килә. Ул 17 йәштән алып, һәм өлкәндәр өсөн инде. 17-18 йәшлектәрҙән алып инде. Улар әле бер аҙ белем алғандар, хәҙер киләсәккә һөнәр һайлайҙар бит инде. Шул улар уйлай башлай инде, бына тыуған илде, тыуған яҡты нисек матур итергә, кешеләргә ниндәй төрлө изгелектәр эшләү тураһында, шулар тураһында хыяллана башлайҙар. Нисек ҙур кеше булып китергә, һине нисек башҡалар, нисек һине ихтирам итһендәр, ни өсөн ихтирам итәләр икән кешеләр бер-береһен. Бына шуларҙы беҙгә әйтер өсөн бит, менә әкиәт, шул темаға әкиәттәр яҙыр өсөн, әгәр ҙә шулай уйлаһағыҙ инде, ошо төркөмгә яҙырға, бында героик әкиәттәр, төрлө, менә һөйләнек бит инде, супергерой, ул төрлө батырлыҡтар эшләй бит инде. Шунан һуң, мәҫәлән, беҙҙең Аҡял батыр, Ҡамыр батыр тигән теге башҡорт халыҡ әкиәттәре бар бит инде. Шуның шикелле, ил өсөн, ер өсөн теге ниндәйҙер батырлыҡтар эшләп йөрөгән геройҙарҙы килтереп инде, шулар тураһында яҙһағыҙ, бында геройҙар күп булыуы мөмкин, сөнки ул балалар ҙурайғандар, улар бөтәһе лә аңлайҙар, геройҙарҙы теге хайван түгел бит инде, уларҙы кеше итеп күрһәтәһегеҙ, шуға уларҙы кеше һымаҡ итеп һөйләштерәһегеҙ, шулайтып ул ҡәҙимге беҙҙең тормошта булған теге кеше араһындағы мөнәсәбәттәр тураһында яҙаһығыҙ, менә ошо төркөмгә инде. Өлкәндәр өсөн дә әкиәттәр була, менә был төркөмгә барыбер шул әкиәттәр инеп китә. Мәҫәлән, бында ғаилә ҡороу тураһында ла булырға мөмкин әкиәттәр. Мәҫәлән, Ҡуҙы Күрпәс менән Маян-һылыу, нисек теге ҡыҙҙы яуыз кешеләрҙән яулап алырға, мәҫәлән. Шунан һуң, Таһир менән Зөһрә, мөхәббәт тураһында әкиәттәр, менә былар бөтәһе лә ошо төркөмгә инә. Шунан Ҡамыр батыр, Әбйәлил, уларын әйттем инде, героик әкиәттәр бит. Шул темаға арнап яҙаһығыҙ. Бигерәк тә бөгөнгө заманда, мин әйтер инем, иң кәрәк ниҙәр инде, төркөм, әкиәттәр күп кәрәк булған төркөм, ул иң беренсе төркөм, бәләкәстәр өсөн, бит, 6 йәшкә тиклемгеләр өсөн башҡорт әкиәттәре, кешеләр яҙған әкиәттәр, улар бик кәрәктәр. Башҡортостан китап нәшриәтенә албар бирһәгеҙ ҙә, уларҙы тиҙ генә китап итеп тә баҫып сығарырҙар, сөнки уларға ҡытлыҡ ҙур. Ул әкиәттәр тәржемә, рус халыҡ әкиәтенән тәржемә булырға тейеш түгел, мотлаҡ башҡорт ерлегендә яҙырға кәрәк. Әйтәләр бит, бәләкәстәр өсөн яҙыуы өлкәндәргә яҙыуға ҡарағанда ауырыраҡ дип. Шуның өсөн бәлки ул әкиәттәр әҙерәктер. Һәм тағы ла бик кәрәк инде, мына үҫмер осорҙа балаларҙың төрлө нейҙәре була, холоҡтарында үҙгәрештәр була бит инде, тормошто нисек яратырға, нисек эргәләгеләргә ярҙам итеп йәшәргә, һәм иң өлкән төркөм өсөн инде. Улар уйлай инде, башҡа кешеләр, бөтә күп кешеләр уйлай, өлкән йәштә булһалар, әкиәт кәрәкмәй, әкиәт
яҙырға ла кәрәкмәй, уҡырға ла кәрәкмәй икән тип. Был дөрөҫ түгел. Хатта әйттем бит, 60-70 һикәм йәшлектәр ҙә әкиәттәр ярата, әкиәттәрҙе ҡарай, әкиәттәрҙе уҡый. Бында әкиәттәрҙең бөтөнләй йәш сикләүе юҡ. Бына беҙ әле һеҙҙең менән әкиәттәрҙең ниндәй ни өсөн яҙаһығыҙ, ниндәй төркөм өсөн яҙаһығыҙ, бына шул турала һөйләштек. Сөнки һәр бер төркөмдөң үҙенсәлекле теле була. Бәләкәстәр өсөн ябай ғына итеп яҙаһығыҙ, һәм өлкәндәр өсөн яҙылған оҙон һөйләмде бәләкәстәр өсөн яҙһағыҙ әгәр ҙә шул уҡ әкиәтте, ул бер 3-4 кенә һүҙҙән торорға тейеш бының һөйләме инде. Ҡыҫҡа ғына һөйләмдәр менән хәрәкәттәр күп булырға тейеш. Бына шулай итеп яҙаһығыҙ. Һәм ул шул тиклем ҡыҙыҡ булырға тейеш. Оҙон булырға тейеш түгел. Оҙон булһа, бәләкәс балалар арый, һәм улар фекере тарҡала, ул тыңламай инде. Бына шул бөгөнгө тема ошолай булды. Әкиәтте ҡуян өсөн дә, бесәй өсөн дә яҙмайһығыҙ. Әкиәтте башҡа балалар өсөн яҙаһығыҙ, башҡа балалар, һәм әгәр теләһәгеҙ, өлкәндәр өсөн дә яҙаһығыҙ. Бына ул кешеләр өсөн яҙыла. Кешеләр өсөн яҙылғас, кешеләр нимә теләй, шул турала яҙырға кәрәк. Кешеләр нимә тураһында хыяллана, шуларҙы яҙырға кәрәк. Шунда ғына һеҙҙең әкиәтегеҙҙе кешеләр ҡыҙығып уҡыясаҡ. Бына шул. Бында яҙалар мәктәптә, икенсе мәктәп, ниндәй мәктәптер ул? Баймаҡ районы микән, бер райондан инде. Рәхмәт, бөтә класс менән тыңлап ултырабыҙ тип яҙғандар. Рәхмәт, балалар. Бына ошолай беҙҙең дәрестәрҙе күмәкләп тыңлаһағыҙ бит. Һеҙ бына ошо бөтә республика, хатта Рәсәй кимәлендә булған конкурстарҙы ҡатнашып, еңә алаһығыҙ, төрлө бүләктәр алырһығыҙ, һәм үҙегеҙҙең китаптарығыҙҙы алып ҡыуанырһығыҙ. Ата-әсәйҙәрегеҙгә күрһәтерһегеҙ ошо китаптарҙы. Баймаҡтан икән, Баймаҡтың икенсе мәктәбенән бына яҙғандар инде. Рәхмәт. Мин ошо үткән дәрестәрҙә кемдәр ҡатнашҡан, уларға ла рәхмәт әйтеп үткем киләле ул. Бына ҡайҙан, ниндәй райондарҙан ҡатнашҡандар, мин әйтәйем әле. Өфө районы, әлбиттә, шунан Хайбулла районынан булғандар, Белорет, Әбйәлил, шунан Баймаҡ районы, минең тыуған районым инде. Бөрйән районынан килгәндәр тыңларға, шунан Әбйәлил районы, Ҡырмыҫҡалы районынан, Дәүләкән районы, Суйынсы мәктәбе. Хатта нимәле ул? Хамау нидәләрендә Нефтеюганскиҙан килгәндәр. Килеп, ошо беҙҙең онлайн конференцияларҙы тыңлағандар. Хәҙер беҙҙең бөгөнгө дәрес бына ошолай бит инде. Аңлағанһығыҙҙыр инде. Кем өсөн яҙаһығыҙ? Иң беренсе шуны уйлағыҙ. Бәләкәстәр өсөн яҙһағыҙ, бер төрлө яҙаһығыҙ. Өлкәндәр өсөн яҙһағыҙ, бер төрлө яҙһағыҙ. Бөтәһен дә бер иш итеп яҙып булмай. Әкиәт алдан уҡ һеҙ уйлап тороғоҙ. Бына һеҙ сәхнәлә сығыш яһап торағыҙ, ошо әкиәтегеҙҙе һөйләп тораһығыҙ икән ти. Кемдәр тыңлай һәм кемдәргә ул әкиәт ҡыҙыҡ. Бына шул турала уйлағыҙ, яраймы? Хәҙер бына иғтибар итегеҙ. Мин хәҙер сайт тураһында һөйләргә һеҙгә әйттем бит инде. Нимәле? Вәғәҙә бирҙем. Менә хәҙер бына ошо сайтты асһағыҙ бит, Клуб юных писателей и поэтов Республики Башҡортостан тип атала. Шунда бына күренәме барығыҙға ла? Бына регистрация в клубе тигәнгә баҫаһығыҙ бит. Шунан бына ошонда баҫһағыҙ. Бына профиль пользователя килеп сыға. Унда һеҙ тултыраһығыҙ, беләһәгеҙ, бына исемегеҙҙе, был бына минеке Лилия Ҡайыпова, ебет. Отчествоһығыҙҙы яҙағыҙ да, шунан һуң электрон почтағыҙҙы яҙаһығыҙ. Шунан һуң теләһәгеҙ үҙегеҙҙең фотоғыҙҙы ҡуяһығыҙ инде, выберите файл тигән, пароль ҡуяһығыҙ. И
Онотмагыз, ошонда мектебигизди язырга. Мен мектепте укумагас, мен мектепте язмайм бит инде. Һез ошонда мектеп язагыз. Ниндәй мектептән һегез һәм кайда яшәйһегез? Ниндәй ошо мектеп кайда урнашкан? Шуны язагыз. И шуннан дата рождения тигез дә, менә шулай сохранить тигез дә. Шуннан һоң хәзер был теге 2 тапкыр эшләгәс, шулай тиенде. Шуннан хәзер ошо менә проектка инәһегез бит инде. Хәзер карайгыз. Менә положение бар. Буны өлкәнрәктәр өчен укып танышырыгыз, ул нимә икәнен аңлатыр өчен. Шуннан һоң курс писательского мастерства менә. Әле без ошо һөйләшеп торган, мин һезгә менә дәрес бирәм бит. Менә ошо шул турала ул бу. Ой, кайда булды? Хәзер менә календарный план курса на башкирском языке. Менә был сайт рус телендә язылган, әмма башкорт телендә, конкурста башкорт телендә бара булган, бер өлеше инде, бер өлеше рус телендә була, бере башкорт телендә була, 2 телдә инде. Менә башкирском языке бар бит. Менә карагыз, ноябрь айында менә мин әле үткәргән дәресләр. Өчендә үткәрдем, менә көн менән төн айырмаһын иде дип бит. Шуннан һоң менә ошонда ошай килә менә хәзер бүгенге менә 27-һендәге менә бүгенге занятие бит, Куян менән Бесәй әкиятте аңлайм. Ошонда открыть онлайн занятие дип басһагыз, менә ошонда менә бул өстә запись занятия можно посмотреть в разделе ссылка на вот так. Менә ошо айтып басһагыз бит, тагыла бер бит асыла. Менә бул биттә ошо бүтә булган дәресләргә YouTube'ка улар куелгандар бит. Шулны һез асып укый аласыз. Менә руссаһын Гафурова Светлана Марселевна үткәрә. Теләһәгез руссаһын асып карагыз, менә темаларын карагыз да. Менә тук-тук бал йортта кем яшәй мәсәлән. 24 менә асып карайгыз. Ошо айтып басһагыз бит. Менә ошо YouTube'да ошо нимә менә мин утырам. Һөйләгәнебез ошо бөтәһе лә язылган бит. Ошай, менә аны нитеп тормайбыз бит инде. Менә ошолай, шуннан һоң кире сыгаһагыз да, ошолайтып икенчеһен карайһыгыз, өченчеһен карайһыгыз, шулай бит. Әмма ошо сайтка инмәйенсә, регистрация үтмәйенсә, һез бул YouTube'ка тура гына инеп карай алмайһыгыз. Бул шул сайтка инеп регистрация үтеп конкурста катнашкандар өчен эшләнгән шулай инде сайт инде. Менә объявление бар менә, киләһе дәресләргә менә. Киләһе дәресләр һәм башка төрле мероприятиялар турында. Шан полезные статьяга мотлак инегез менә ошо полезные статьяга. Менә полезные статья русса булһа ла мин башкортса тәкъдим иттем инде. Менә тормыш көнкүреш әкияттәре. Нимә ул? Менә ошонда басһагыз, менә ошолай. Менә күренәме? Менә ошолай, менә ниндәй тормыш көнкүреш әкияттәре нимәне аңлата? Мин Википедиянан алдым, менә уның ссылкаһы. Астына басып, тагын тулырак итеп укый аласыз. Шуннан һоң хәзер тылсымлы әкияттәр тураһында менә мин тагын бер материал куйдым бит. Шуннан һоң русса ла бар менә, особенности сказок о животных. Аңлап русса теләгәнегез русса. Шуннан миңа охшай менә ошо полезные ссылки дигән менә карагыз әле. Кызыклы заманча әкияттәрне һәм башка төрле әкияттәрне укырга һәм тыңларга мөмкин. Менә ошонда башкортча әкияттәр дигән бер сайт бар безнең. ВКонтакте ла микән ул төркем инде. Менә ошонда басһагыз, ошонда аудио язмаларны тыңларга була инде әкияттәр турында. Менә бундагы әкияттәрне тыңлап, үзегезнең билге сайырга, компьютер билге сайыр була, төрксә инде мин төрксә яздым, күсереп алыгыз. Менә ошоны күсереп алырга була. Үзегезнең компьютерыгызга яки нимә дип ата, аудиоплеерга күсереп алыгыз да, касан теләһәгез шунда урамда китеп барганда, музыка тыңлаганса, төрле сит ил музыкаһын. Һез үзегезнең башкорт халык әкияттәрен тыңлаган. Улар шул тиклем матур итеп язылгандар. Менә хәзер инһә мин хатта тыңлатып та күрсәтер идем әле ул. Менә тыңлагыз әле. Хәзер мин ошонда бик матур. Менә бында күрәгезме, автор әкияттәре бар. Менә Фәрзәнә Акбулатованың әкияте бит. Менә Гөлсирә Шафиқова, менә һез язһагыз,
Һеҙҙең әкиәттәр автор әкиәттә буласаҡ. Ҡәләмдәр әкиәте мәҫәлән. Ҡәләмдәр әкиәте. Ҡәләмдәр. Айһылыу Йәғәфәрова. Ете туған төҫлө буяу ҡәләмдәре юлға сыҡты. Йәшәгән өйҙәре матур, йылы булһа ла, донъя күреп ҡайтырға ҡарар итте улар. Киләләр, һәр кемдең уйында иҫ киткес ғәжәп, бер кем дә күрмәгән, бер кем дә ишетмәгән мөғжизәле эш эшләп. Ҡыҙыл ҡәләм түҙмәне. Башҡаларҙан айырылып, алға йүгерҙе. Йүгерҙе лә, күп менән ерҙе тоташтырып, ҡыҙылға буяны. Ут ялҡыны донъяны ҡаплап алды. Шаярма. Тип ҡысҡырҙы уға уҫал ҡара буяу. Кемгә кәрәге бар? Донъя матурлығын ашаған ут. Етер. Ә һеҙҙең берегеҙ ҙә бындай тыңлауһыҙ утты һыҙа алмай. Минең эшем мөғжизә. Ул шундай ҡыҙҙы һәм ҡапыл ҡоторған ут ҡыҙыл ҡәләмдең үҙенә туғанды. Тип ҡысҡырып ебәргәнен һиҙмәй ҙә ҡалды ул. Аҡ буяу тонсоғоп артҡа йүгерҙе, башҡалар ҙа сигенде, бөтәһе лә үтенеп ҡара буяуға ҡараны. Ут күп менән ерҙе ҡаплап, уларға яҡынлашып килә ине. Их һин, маҡтансыҡ! Ҡара буяу асыуынан күҙ асып йомған аҡ-ҡара ҡурҡыныс ямғыр болоттары эшләп ташланы ла аяуһыҙ, көслө ямғыр яуҙырырға тотондо. Шундай ҡойҙо ямғыр, шундай ҡойҙо. Ҡоторған ут ары һикерҙе, бире һикерҙе, ләкин еңелде. Тик төҫлө буяуҙар һыуланып, ныҡ өшөнөләр. Ой, йылынырғайным. Тине уйсан зәңгәр буяу, ҡыҙыл буяуға төбәлеп. Тегеһе уңайһыҙланып, яңынан ут тоҡандырырға батырсылыҡ итмәй, аҫҡа ҡарап тора бирҙе. Тиҙерәк ут яҡ. Ҡоро ғына эшсән һоро буяу сыбыҡ-сабыҡ яһап тиҙ генә өйөп ташланы. Ут әкрен генә зәңгәр төтөн сығарып, ҡыйыуһыҙ янып китте. Һөйләшмәй генә ут тирәләп ултырҙылар, йылынып кибенделәр. Эйе. Тине аҡыллы йәшел буяу бер аҙҙан, бәләкәйләнә төшкән ҡыҙыл буяуға ҡарап. Донъяның йәмен китәрҙек. Хәҙер төҙәтәйек. Насар эш эшләп ултырмайыҡ. Шулай тине лә янған ер өҫтөнән йүгереп, тирә-яҡты йомшаҡ, йәшел ләңгә күмде. Йәшел япраҡлы ағастарҙа ҡоштар һайрашты. Башҡалар ҙа уға ҡушылды. Зәңгәр буяу әле һаман баҫылмаған әсе төтөндө күмеп, зәп-зәңгәр итеп күк йөҙөн буяны. Ҡара буяу үлән араһынан киң, оҙон юл һалды. Аҡ буяу еңел ел болоттарын яһай-яһай, саф тауышы менән көлөп, аҡ сәскәләр эшләргә туғайға, һоро ҡаҙҙар яһаған һоро буяу эргәһенә төштө. Һәр ваҡыт сабыр йөрөгән ҡары буяу ҙа түҙмәне. Насарғыланышы өсөн туғандарынан ғәфү үтенә-үтенә уңайһыҙланып торған ҡыҙыл ҡәләмде етәкләп алды. Әйҙә, бөтә донъяға нур һибеп, йылылыҡ, көс биреүсе яҡты, ҙур ҡояшты эшләйек. Бына, балалар, һеҙ үҙегеҙ тыңларһығыҙ, бына ошо әкиәттәрҙе шулай бит. Беҙҙең сайтҡа ла инегеҙ, регистрация үтегеҙ, һәм ссылка буйынса ошо үткән дәрестәрҙе, әгәр ҙә кемдәр ҡарап өлгөрмәгән, уларҙы ҡарарһығыҙ. Ул тиҙ генә килеп сыҡмай инде, бер нисә көн үткәс, баҫыла инде ул сайтҡа. Шулай булһа ла, шуны ҡарарһығыҙ. Яраймы? Шунан хәҙер киләһе дәрес беҙҙең 2 декабрҙә була, мына декабрь айын башлайбыҙ. Ошо декабрь айындағы дөйөм тема ул геройҙар һәм йөкмәтке тип атала. Был бик етди темалар. Кем ысынлап та яҙыусы булырға теләй һәм әкиәт яҙып конкурста еңергә теләй, уларҙы ихлас саҡырам инде. Ошо дәрестәргә һәм киләһе дәрес ни тип әкиәттә ни әйтергә теләйһең тип атала. Менә нимә тураһында һөйләргә теләйһең? Шул турала һөйләшәсәкбеҙ. Ул була 2 декабрь, хәҙер иртәнсәк түгел, кискеһен, иртәнсәк кешеләрҙең
күптәрҙең ваҡыты булмай, дәрескә әҙерләнәләр бит инде, сирек аҙағы ныҡлап уҡырға кәрәк. Хәҙер кискеһен дәрестән ҡайтҡас, сәғәт 6-ла һәм сәғәт 7-лә була. 7-лә өлкәнерәк уҡыусылар өсөн инде. Кемдәге бына әле башын ҡарап өлгөрмәгән һәм аҙаҡ тағыла берҙе тыңлағыһы килә, бөгөн сәғәт 7-лә ошо темаға минең дәресемде тыңларһығыҙ. Бына шул. Хәҙер регистрация үтергә өйрәндегеҙ. Асығыҙ, ҡарағыҙ. Бында һеҙгә сайт, бына чатты ҡараһағыҙ, нисек инергә ошо нигә сайтҡа ебет. Шул ссылкаһы шуның бирелгән. Шул, дуҫтарым, һау булып торығыҙ бөгөнгә. Беҙҙең дәресебеҙ тамамлана, ваҡытыбыҙ бөтә. Киләһе осрашыуҙарҙа һеҙҙе тағыла көтөп ҡалам. Ҡыйыуыраҡ булығыҙ, төрлө теләктәр яҙығыҙ, WhatsApp төркөмөнә лә инегеҙ, ВКонтакте төркөмөнә лә, клуб юных писателей тигән инде. Шунда инеп, фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ, һорауҙарығыҙҙы яҙығыҙ. Әгәр булһа, бәләкәс кенә әкиәттәрегеҙ булһа, шунда әкиәттәрегеҙҙе лә ебәрегеҙ. Мин һеҙгә үҙемдең теләктәремде, фекерҙәремде еткерермен. Әле сейле бешле тип әйтәйем инде, яҙылып бөтөлмәгән әкиәттәрегеҙҙе конкурсҡа ебәрмәй тороғоҙ. Ул мартҡа тиклем дауам итә, шуға әле һеҙҙең ваҡытығыҙ бар. Тәүҙә ошолай тыңлағыҙ ҙа минең кәңәштәремде тип әйтәйем инде. Шунан һуң ҡыйыу рәүештә ҡатнашығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ.